may class mga idol. Here in Matope, San Fernando, Bukidnon. Wow. This is organized by Jupitec na Juwas mga idol. Right. Grabe. Ray-ray bait itong dalhin. Wow! Grabe! Stanley Nunez ah. Wow, grabe! Jimboy Pineda. Mr. Hulchaki. Jimboy Pineda. Gawas, wow, grabe. Nagpakitang gilas mga idol, Ray-ray bait it dito sa Matope. Wow, Stanley Nunez ah. Wow, Jimboy Pineda. Philip Bibilio. So, naginahinay lang si Philip Bibilio. Grabe. Wow, ayan na si Jimboy sa likuran. Wow, pinasayaw na ni Ray-ray bait it. Wow. Mag-wave ka na, Ray-ray bait it. Salamat kayo, karawat kaganan. Salamat kayo, kapitan sa Medimokor. May nagatag, kalipay ka, may nagatag. Oh, sige. Pinapila na minigo sa inyo nina. Ha? Pinapila na minigo sa inyo nina. Pinagkakataon na akin na nina. Single ma'am, kaya ako yung magpatumaw. Ha? Mag-wave ka na, Ray-ray bait it. Hindi nag-wave si Ray-ray bait it. Malapit na si Jimboy Pineda kay Stanley Nunez ah. Kagawad, kagaanan, kagawad raya Kurna, kagawad Tapos, kagawad raya Nuriso, kagawad na kanya. Hey, kagawad! Gambay! And also, white flag is swimming for the silent destroyer. White flag, sobrang layo mga idol. Ang sunod. Wow, grabe. So, waiting for checker flag para kay Ray-ray bait it. Alright, checker flag. Champion sa ato ang expert, pro expert mga idol diri sa Matope, San Fernando. Ray-ray bait it. Alright.